nama saya Sihu, saya dari Kediri. Saya niat belajar sini selain menambah skill, terus di sisi lain ya karena tuntutan kehidupan ya. Jadi saya ini sebenarnya jadi buruh yang pada umumnya kayak teman-teman semuanya, berkeinginan buat bisa jadi pribumi yang mandiri sih sebenarnya. Enjoy banget sih di sini. Enak banget. Mas Rizkynya juga benar-benar merhatikan sedetail mungkin, ngajarin sedetail mungkin. Nggak ada yang kelewat sih, benar-benar semua step by step buat semuanya. Kalau pertama tahu sini sih rekomendasi dari temen. Terus direkomendasikan di sini, kalau bagus sih di sini, ya referensinya kita ambil di sini.